Mata upu e lua se fulutolu, o le talia Iopu ia Elifasa. O na talia tuai leo Iopu ua whape atu. O le nei lava aso ua tele ai lo utangi. Ua mamawhai fole a au ua o mai ia te au, e sili lo umapu i tinga. Tawhia i loa po i whea le mea o te mawai o ia. Ia o atu lava i lo na fio anga. O te sauni atu i ona lumala u whinaunga. Ma whaatele ina u upu e whaatonu atu ai. O te ilo aia na fionga, na te tali mai ai i a te au. O te whaalongo atu ai foi, pese a lana e whetalai mai ai i a te au. E whinau mai ea o ia i a te au, i lona malo si tele. E le ai, a e manatu mai lava o ia i a te au. O na whaia i lea e le ua mi tonu le whaatonunga mai ia. O na usao i lea e whaavavau, i le na te whaamasino mai i a te au. Whaauta mai, o te alu atu i luma, ai le o iai o ia, matua foi, ai o te leilo o ia. O te alu le itu tauanga vale o lo ngalua ai o ia, ai o te le maua o ia. O fitia o ia i le itu tau matau, o te leva aia foi o ia. Ai peitai, ua sila fia e ia lo ulavala, a tofo ina au, o te sawa tuai e pei o le auro. Ua tu maua uvae i ona tūlanga a au. Ua o tau sisi i lo nala. Ua o le liliu ese ai lava. Ua o le alu ese fo i le poloa inga o na lau fofonga. Ua sili lo tau si a fionga lo na fofonga i a usaundinga. A o ia e tasi lava lo na finangalo. Po ai ea se fo i atu i a te ia. Ua whaia ia le mea ua ia finangalo i ai. A wai whataunuina ia le mea ua saunia mo au. E telefo i mea whaapena ua ia te ia. O le mele ua o watu vale ai i ona luma. A o mana tunatu, ona o matau ai lea i a te ia. A ua whaavaiva ia e le atua lo uloto. Ua whaatua tu vale ina fo i au e le ona le malosi umalava. Ina ua le whaumatia au, a o le i o mai le pouliuli. Mona ua le ufitia ia le pongi saa, ai o luma.